Tirpra hastewo sergui tongnai student dok jesukpano hau bologui kapsidi jesukpano norok pathor gas abohai mandak sidi norok ni samung tei rojaglia haste hapang tei rulia jesukpano andron phadi sakni thiyo khiklai sukdi sak pan thudi haipano haste hapang Tiprasa mantinyo tei rya kami ko sung proof money mangkha sung tei abo kebano phano sana nanglia sung nukha mokol bai thang Tiprasa rok Tiprasa saknang ya khlaijamani Tiprasa rok ni je nangkuk mani manthai abo rjageng mani sung srai nugui mankha bisi kolok mani simino sani phele mani kok borok no roman scribe sinani ni phiaba tabuk phano Tipra haste hapang phabak khakti kok borok no I nor ni bagai roman script no ni beri jayako tabuk phan rojayako andolon onek bishini simi khaiphaikya DSF khaikya Tipra haste ni jekono regional party khlaikya kanyo jekono regional badal snap kanyo borobo roman script tei sobak khlaya sengo DSF rok je khlaiphima hakanyo borobo borno logiroi NGO ni simi sengi podre pod bodol khawoi roman screen bagai chobak khlage Tirpa hasne Tiprasa rok piaba haste hapang abuno sakna jagya tabung ni present haste hapang BJP hapang bo je Tiprasa rok kap kabui haurok oi je sani temoni abuno ranaya abuno khunjo kanya RTI bo khlai kya RTI bo sung khlai na hamak na haka RTI sung tiklai mangkha ar sung tam nukha sunot 7 tarik 7 2025 afru sung RTI khlai kya khlai man bal ar 7 tarik 7 sung RTI reply mangkha sung ka bono RTI ti suno provide khlai nani je roman script isuno ti nai kuno kok na salai jakha cabinet ti jati sajaka sung RTI ni reply mang khabono borok sabo file cabinet place khlai jagya tunai kintu process khlai jaga 3 bar why tham or issue no tinai submission tinai solve khlai na bagai why tham process khlai jaga complaint of your time abono cabinet disana bai tlang na bagai git sungtam nu kho jaga chief minister file return khani reject khlai rokomani white time process khajaka 2022 ga reject khlai ro amuk sung reply yor nukha we tabuk cross no abono sung semanga clearly je chief minister Tiprasa ni interest kuri clearly sijaka je DSF ni press meet ni business hoimangkha tabung ni present haste hapang Tiprasa na hamkrai mungsapna khlaya musingya nangkuma khlaya ribangnai khutung bagnai rang paso bagnai amse bai simborok khushi nang tamni kai simborok krijaba je mano apni yakjau TSF ni press meet business strai saimaka sabo asol Tiprasa ni manthai kokbro roman script no kaswoitong abo phangkhanuka tabuk abono kasnai CM Dr.Manik Saha je sung TSF ni press meeting phaisi nugani je TSF rok RTI protik khlai naimani yagulo soimanka waire wayo reject khlayo hasni ne hapang Dr.Manik Saha abono reject khlayo Chajakya jodi bo Chajakya hungaka boklo nangri pai khemo Chajakya bo taise TSF ro sakla ke buskani 25 tariko TSF ro sitting demonstration khlaya nei pheba abo busuk successful no saimia Tiprasa osdendok jesapan chirikhowi kaptongdi je manthai autai rojaglia haste hapang naya Tiprasa student no kosugo kathun je lai thangna 2018 test bisiwo Tiprasa amchenti je promise bani BJP hapang aw tabu khlajayako Tiprasa amsayo iba edisi heriwo tribal university khulokna mani abu khulujayako abu khulujagya kesarke kisatia khanaka khulokna khungnai hni pheba tabu khana borok khlajatna bahai kengnai mungsa process nugya abo
buskani chongmari bidan chongmari kana 2028 bisioda okok khanyo saimaya udang no ingya kesara tai 3 bosor haitong so o 3 bosor bisingo Tiprasa amsayo travel university udang no abo sawimaya udang no ingya abo haste habang Tiprasa amsanya develop khlani amsung musungya musung hangkai bokolono Tiprasa amsai develop khamo